Mi get it too, too. See dem five a dem. Yeah. Nah hold back, a good youth. She seh must buy oxtail for once. Yeah, no, no tin mackerel. Alright, mi a cook a pound. Yeah. For one, mi a do it fi yuh, 'cause mi have money can do it and save back. But mi have nuff more oxtail can cook. But mi nah cook no more oxtail, too tough. Yeah. Mi nah lef mi mackerel, but mi can do it still. Give yuh thanks, Toto. Yes, I buy one mackerel and 1 pound oxtail. And oxtail. And bare mackerel. Still, yuh know, but could all buy half pound. Half pound can work. Are you alone? Yeah, alone, man. Smart. So this TV is from Four Kings and Falcon Music. Four Kings and Falcon Music from Bronx, New York. So it's a person named Four Kings and Falcon Music. Thanks, Four Kings and Falcon Music from New York. Yuh see which struggle we a go through, and thank yuh fi reach out and seh yuh a buy mi di TV. Really appreciate it. So thank yuh. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Wow, wow. So today we seh di elderly dem today. Yeah, man, elderly dem today, man. Yuh know? So dem a get some greens. Yeah, man, greens with saltfish, yuh know, red, gold and green, yuh know. Red, gold and green. Yeah, man. Callaloo. Weh seh Rasta colour. Red, gold and green. Yeah, man. See that? Callaloo pon callaloo all bout. Yeah, man. Callaloo pon callaloo. So, done know we haffi big up T-Jam. T-Jam. Yeah, and TNT. T-Jam and TNT. From New Jersey. New Jersey. Yeah. New Jersey get old. New Jersey. Yeah. Yeah, man, TNT, man, from New Jersey, yuh know. Yes, I know TNT are from Trinidad. She's from Trinidad, TNT. TNT from Trinidad. And we have a big up T-Jam. She know Trinidad. Yeah. Trinidad and Tobago. Big up, yuh know, TNT. Whole heap a love fi di people, yuh know. Yeah, yeah. Love di elders dem, yuh know, so we haffi deal wid dem proper, yuh know. Of course. Yeah, man, yuh see mi a seh? We have to give thanks to T-Jam and TNT. TNT, whole heap a from New Jersey. New Jersey, big up. See mi a seh? All a TNT and New Jersey, yuh know. So Trinidad and Tobago, so she's from the Caribbean, yuh know? Yeah, she from the Caribbean, come like a way, and her husband is from Jamaica. Next door, yuh know. Yeah, next door. Next door, yuh know. Jamaica, Trinidad, yuh know. New York, Toronto, watch it, yuh see? Like a family. Yeah. Yuh see mi a seh? Be a next door neighbor. TNT, whole heap a respect and love, yuh know. Yeah. Big up yuhself, yuh know. And T-Jam. And T-Jam. Whole heap a respect, yuh know, love, yuh know. Yeah. See that? Whole heap a respect and love, yuh know. Dem both live in New Jersey, so we give thanks. Jersey, New York, New Jersey. See, next door again. New York and New Jersey up on the side here. Yeah, man. New York. Yeah, man, yuh see mi a seh, Destiny, big up, yeah? Yeah, every time. Yeah, man. Destiny, big up yuhself, yeah. Every time, man, yuh see? Big up yuhself, T-Jam. T-Jam, big up yuhself, yuh know. Big up yuhself, TNT. TNT. AKA Trinidad and Tobago. Whole heap a respect and love, yuh know. Blessings and give thanks, T-John. Yeah, man. And TNT. Yes, man. Living in New Jersey. Real, man. You know? King John and TNT. T-Jam. T-Jam. Yeah, a di T. T-Jam. Yeah, di drama fi Jamaica. Yeah. And di T, dem know demself. Yeah, man. And TNT. TNT, yeah, man. She know herself as well, too. Food, you know? She's from Trinidad and Tobago. Real, man. We live in New Jersey. Yeah. New Jersey, TNT. Yeah, man. Trinidad. Big up unu self, yuh know. Whoa. Yeah, man. TNT. Destiny, nah left yuh out, yuh know. Oh, yeah. Destiny. Yeah, man. Big up to yuh, yuh know. Yeah. Yeah, now back on the same mountain, so mi soon get mi present, yuh know. Oh, Destiny. Yeah, man, so mi soon get mi present, yuh know. Destiny, whole heap a respect, yuh know. Yes, yeah. Yeah, man, TNT. Yeah, man. So, yuh know, this year mi and yuh link up inna Destiny, so. Yeah. Hurry yuhself, man. He said this year. Yeah, man. TNT. Yeah, man. Red, gold and green, yuh know. See the dinner. Yeah. Yeah, man. Red, gold and green fi di elder dem, yuh know. Yeah, man. Carrot a ball out night, man, yuh know. So yuh have carrot, okra, saltfish, okra. Yeah, man. Name it now. You name it. Yeah, man. Tomato, pepper, scallion, thyme, yuh know. Yeah, oh God. Finger licking good, man. Yeah, man. Well, finger licking good, man. Well cooked right, yuh know. Yeah, man. We have to give thanks every time. Magical every day and night, yuh know. There you go. Wash it. Yuh want clean cup? Clean cup dem ones, yuh know. Yuh a come when mi a leave? Alright, nuh bother leave. Nuh bother leave. Alright then. No man, mi haffi leave now. Haffi leave. Next time. Yeah. So yuh seh? Definitely, man. Alright. Mi a jump round. And if yuh see mi. See mi yah, see mi yah. Come give mi a hug. Come, come give mi a hug. Yeah, nah. Yes, sir, all the best. Everything good, man. Yeah, man, give thanks to life. Alright, go go on a quick mission and give out some food, yuh know. Callaloo, yuh know, some pumpkin and Irish and banana. Yeah, but nothing. Nothing. Yeah. So Scanner a walk road now. Scanner a move very, very clear now. Arthur, on behalf of the Dream Team, Keen on the program, dem send dinner. Yeah. So this is your dinner for this evening. So we want to tell the Dream Team thanks, and we really appreciate it. And yes, you will really enjoy it. So we say thanks a lot. Yes, sir. Yes. I appreciate it. Yeah, man. Big up the Dream Team, Arthur. Alright then. Yeah, man. Look who arrive. Blicker. Blicker. A donor reach out to yuh, yuh know. What? Yeah. I mean, have a gift fi yuh, man. I wanna give thanks, yuh know. Yeah. I really to tell dem seh thanks, yuh know. Yuh do good thing, yuh know. Nah tell yuh lie. Yeah. When yuh come bout yuh, the people stop talk bout yuh. Do a lot of good thing, mi tell yuh the truth. True, true. And a joke, mi tell yuh, yuh know. Rate yuh, nuff youth. Yeah. Mi seh the youth dem go and King G fi a second, for that, but I want to keep it gone away, yuh know. And certain thing, yuh know. When I go on King G, when yeah, man, King can go on. Yeah, him change now. So him look a go outside, him nice. Yeah, him change. Dem come weed him smoke, him penetrate nothing kind. Surrounding clean, him see something a go on in life. Yuh know mi deh? 'Cause one time, before the weed, him a bed, him a proper house. Yuh know the first people come from. A good bed a sleep on. I know. So right now, we get that, man, nice, it must alright. Yeah. Yuh see? Yuh see, youth yah do a got a good thing, yuh know. Cause the man come from far, mi know that. I know, yuh know. Yes, yuh, nothing at all. Nah. Nah, dem a gain, dem use the youth dem and the girls, girl fi do a thing. Yeah, man. The youth yah demonstrate, dem must do the thing. Yeah. Some man, yes, a man now, him do a thing and a thing, but him a show him a do see it. Several house build, furniture, bed, stove. No time a man born, never stove when him born yet. True. Never stove yet. TV, never own a TV. Never own a TV yet. Not even a fan. Not a fan. Yuh gone too far, not even a fan. Mi gonna tell yuh seh, yeah, 'cause we deh, the most a necessary thing to a man, a pot and a stove. Stove. Him nah have that. Dem nah got the central thing. Whoa. Youth yah, mi nah tell no lie. Great work. Dem a tell dem a rate dem youth yah, man. Yeah, man. Big up the donors dem, yuh know, dem make it possible. And the donor dem now too. Mi nuh know wah gwaan, yuh see, so big dem up. Yeah, 'cause dem out to dem a door, dem a the key to this. Key to this thing, yeah, 'cause dem a the key, dem a the root of this. Without dem, but dem got to youth a clean heart. Yeah. Nah, nah, what about nothing? Nah leg up on people. Yeah, 'cause dem can born with it. Born with it. That's a man, yuh know, some of dem thing and hold it. Guys, a this man right talk about that. Much about club. Right, this man, a man call mi. Boy, so get much boy, so man get certain thing to boy. A man call mi because I seh, yo, yuh a go, have a portion to food. Yeah, I give thanks. And yuh know what the donor seh? Yeah. This is Tutu from Second Street. What? And yuh know, Tutu seh, yo, tell Blicker seh fi one, seh, yo, buy oxtail. Yuh see mi a seh, with that donation yah. Boy, don't buy no mackerel, just buy oxtail for once. Fi her. Yuh see mi? This is what Tutu seh from Second Street. Boy, Tutu, yeah, yeah, man. Nah tell lie, Tutu. Give that thanks, yuh know. A 007, Tutu, we nah forget yuh. Thanks, Tutu. Yeah. But at least yuh remember mi. Yuh see, we nah tell lie, Tutu. $5,000 from Tutu. Yeah, tell her, give thanks, yeah, Tutu. Make she see it. Tutu, see deh, mi get it, Tutu. See deh, five a dem. Yeah. Nah hold back, a good youth. She seh must buy oxtail for once. Yeah, no, no tin mackerel. Alright, mi a cook a pound. Yeah. For one, mi do it fi yuh, 'cause mi money can't do it, and save back. But mi have nuff more oxtail can cook. But mi nah put no more oxtail too tough. Yeah. And I left my mackerel, but mi can do it still. Give a thanks, Tutu. Yes, I buy one mackerel and 1 pound oxtail. Pound oxtail. And be a mackerel. Still in the, but could I buy half pound? Half pound can work. Are you alone? Yeah, alone, man. I know nothing still. Thank you again. Yeah, Tutu. Yeah. God bless you. Then King a good youth. King a good youth, yuh know. Yes, yeah, half pound of oxtail and be a tin mackerel. Yeah. Never left him mackerel. Tell dem seh yuh favorite. Nah forget yuh, yuh know, Tutu. Jah know, mi rate yuh, give thanks. Yes, sir. And a good youth, yuh know, King. Yuh give the right man fi give mi. Yeah. 'Cause some man give mi this now, mi two gone or three. Nah tell yuh the truth, man, yuh proof seh mi get it, see it yah? Yeah, get it, see deh? Yuh get it. Get it, yuh see? Yuh wanna drop it. Yeah, man, yeah. No, no, mi tell yuh truth, some people, yuh know, if I'm keen now, some man hold on pon two or three, right? Yeah. Yuh know some man stay. But yuh just give the whole way, forget, man, deal it. Man, tell yuh truth, if some man yuh get it, man hold on pon two or three. Yeah. Nah, no, yuh get forget. Yuh get the whole of it. Yeah, so mi give thanks, yes, sir. Yeah. Thank you again, no, Tutu. Yeah, man. Oxtail, she seh. God boss up, God bless clean, a good thing, man, do, yuh know. Yeah. God nah forget dem youth, yuh see. And mi nah forget dem youth, I forget everything. So thank you again. Yes, sir. Tina, big up yourself, go and do the work, segue. Yeah, man. And all the donation dem. God bless you, a good thing, every time. Give to the needy fi yuh and give. That mean a blessing, no? It's a blessing, it's giving. Sure. When yuh can give, a bless yuh best. Better a receive, yuh know that. Yeah, yeah. Never come, yuh can give to, yuh know. Sure. Yuh know that. Yeah, true. Go and do yuh trendsetter with the ghetto. Hope nuff people come follow what yuh do. And bring out something to the community. Where yuh born and grow. Yeah. Gonna there man can trend several house yuh make up. Sure. And nuff man, all the man a sleep. Yeah, man seh, yuh sleep comfortable. Come like nuh sleep on a bed from him born. And mi man ask him seh, yuh sleep comfortable, big broad bed. Let's go and do seh that the donate to dem. God bless you and nuh left out the youth. Man do the good work and the ghetto. Yeah. Yuh see? Trench Town youth, Trench Town man. Every time. Yeah, love. See? One love. Yes, Dina. Respect. Yes, sir. Yeah. Why? Only movie star. Yeah, one star. One star. I seh an all star, one star. Yeah. Only flying star. Yeah. Rasta Jackson. Every time, Kino, big up every time, huh? Just a come off of the work. Yeah, just a come off of the road now. We just land, yuh know? Just land. Yeah, just land, just touch down from the airport. Yeah, big up yourself again, Kino. Yuh done know. A good youth every time, yuh know. Cool, man. Yeah, man. Yuh can't stop here, yuh know. Yuh See, God works. Good over evil, yuh know. Every time. Life over death, yeah? Every time. See, yuh know? Rasta Jackson. Yeah. Shit. Big up all a di brothers dem, all a dem, no? 'Cause wi love dem every time, yuh know. 'Cause weh dem a do fi wi, Yeah. cyaan stop love dem, yuh know. All a dem, wi love dem. Wi cyaan call all dem name right now. Too much name fi call. Wi hear dem nuff, wi cyaan call dem name right now. True. Yuh see, so big up di whole a dem, no? 'Cause wi love dem every time. Everything weh dem do fi wi. Yeah. Guide and protect dem going out and coming in. And from this time forth forevermore, no? And more and more. More and more, no? Yeah. More than love, yuh know. 'Cause wi cyaan stop love, yuh know. Straight. See, and big up Keen every time, no? Good youth, no? More than love, yuh know. Respect every time, no? Every time. Yeah. Love yuh, baby. Love yuh, know. Boom Dynamite. Rasta Messi. Just a forward in off a di work. And yuh a go tek on di Dream Team right now, dear. Yeah, tek on di Dream Team right now. Yuh see mi deh? Yeah. Yeah, put in my part. Yuh see mi deh? See it deh? Yeah. Yuh know weh yuh think, come on. One team, dem one team. Dream Team. Dream Team. Big up all di donors dem. Straight. All known. Yeah. Respect like concrete. Whoa, whoa. Start up, whoa, whoa. Just go pon it. Yuh go pon it, yuh haffi pedal it off. This a di clutch, so yuh just watch out. And yuh haffi hold on pon di clutch, pedal it, and then yuh just rev it and it start. Man, come on, pedal, man. Afraid of the bike. Whoa, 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 whoa. Tell him now. Yeah, man. Hold on pon di clutch and help yuh. Yeah. Yeah. Pedal off now, man. Pedal off. Pedal off now. Yang it up now. Start it down and then boom. Give mi this help here. Yeah, hold on. Help here now. Start di ting, start. Start it now. Yeah. Yeah. Bicycle bike. Man! Bicycle bike. Yeah. Weh, Crossroad? Oh, inna dat place? Alright. Yeah, John. Don't shut it off. Don't shut it off. Don't shut it off. Don't shut it off. Seh, oh, when it stop, it haffi shut off. Oh, Jah Jah. See, man, a bicycle bike. Man, it's a small. What kind of engine di man dem use pon this? That's bad. Lawnmower. Yeah, yeah, yeah. Oh, from di lawnmower. Jah Jah. Turn di bicycle inna a bike. Real yang yang. Weh seh? Yeah. Hey, Jamaican creative, yuh know, man. Bad, yuh know. See all dem ting, yuh know, wi put pon di market. Who seh wi mek dat bicycle bike, yeah? Dem ting need fi go pon di market for sale. Yang it up now, bro. Yang it up now. Mi haffi go start him up again. Yeah, dat one. Yeah. Close by. Yes. Beautiful. It's very beautiful. Splashing and dashing. Yeah, you know. Hold dem Torpedo backhand. Four runs. Ryan Lara. Four runs. Wait, wait, let me tell. The electrician deh upon it. It's not only current alone him deal with. Everything. Not only current. Yeah, man. Yuh gonna stop talk bout Tall P, hard working Tall P. Sure. Love to people dem, you know, straight, you know. Yeah. One for love and one for world, you know. Straight. Yeah, man, straight love. Right now, we busy inna di class, you know. Dat mi realize, you know. Yeah, when mi teacher done eat and I come see more done. Yeah. Feel nice. Yeah. Watch yuh, Wormy. Load dem up. Load dem up. Load dem up. Yo, Kino. Very windy today. A very windy day today. Natish. Young Kino. Inna uniform. Weh yuh seh, yuh a learn a school? Yeah, I'm have to go back to school again. A go back a school again. If yuh nah learn, mi a gi yuh di belt, yuh know, youth. Yuh just choose which belt yuh want. Anyway, Natish. Thank you. There, man. See di progress, yuh know? See di progress, house progress. But there, we got a little gift for young Kino. Just like that? Just like that. 'Cause a donor watch di program and see him di other day when him a watch di TV, yuh know, and him really appreciate him tek on to weh him have. Yeah. And di man reach out and seh him haffi buy young Kino a TV. Yuh see mi? And this is it. 'Cause dem seh him very smart. So him get a smart TV. A lie? Him seh him smart. So this TV is from Four Kings and Falcon Music. Four Kings and Falcon Music from Bronx, New York. So it's a person named Four Kings and Falcon Music. Thanks, Four Kings and Falcon Music from New York. Yuh see which struggle we a go through, and thank yuh fi reach out and seh yuh a buy mi di TV. Really appreciate it. So thank yuh again. Yeah, yuh can manage it, tek it up. Hold dem, young Kino. Yeah. So that's from Four Kings and Falcon Music from Bronx, New York. So big up yuhself, Four Kings and Falcon Music. supporting Young Kino for his likkle TV, for what he's been watching from before. So, yuh nuh haffi watch green TV no more like Hulk. Yuh know, dat one yah well colored, not green. So we give thanks. And we like how yuh in tune with di schoolwork same, yuh hear? So just continue. Yeah, it was a lovely speech weh yuh give di other day, dem donors dem a talk bout yuh. Dat speech dat yuh give, yuh know, very intelligent. Yuh know, so Natisha been doing a good job. See di mommy deh? She been doing a good job. Big up yuhself, Natish. Been doing a great work, yuh know. Young Kino, don't drop it. Let mi see if yuh can walk with it, granny. Don't drop it, yuh know. Big up yuhself. Wow, ring. So Natish, I have a donation for you as well too, right over here. Just get this over with. Let mi see yuh mask up, well protected from corona. So, yuh know, dem seh it's very serious. Dem seh vaccine reach a Jamaica, AKA Maxine. Alright, call yuh brother and call yuh sister. One Young Kino. Call yuh brother and call yuh sister. So Natish, a donation for you from unknown. From Wellingborough, England. $9,000 from unknown from England. More blessing and more love inna unknown. May God continue to bless you and guide and keep you and your family. Yeah, that is from unknown from England. And I also have another donation for 23,000 from Joyce from Chicago. 23,000 from Joyce from Chicago. More blessings to you guys from Chicago. May God continue to guide you, your family, and protect you. One love. One love. So blessings and give thanks to Joyce and unknown for the donation for Natisha. And for Natisha three kids dem, yuh got Young Kino. Jamila, come here, shy shy. Sure. So for Natisha kids, I got 1,000 each from Miss Joyce from Chicago. Joyce from Chicago. Oh. So, Young Kino, that is from Joyce. Thank you, Joy from Chicago. Many Joyce. Blessings. Joyce from Chicago. Many blessings. More love. Thank you again. Blessing. Yeah. Oh, hold on there, hold on there. And Jamila, 1,000 for you from Joyce from Chicago. Joyce, thank you for the money. Nuff love, blessings. Yeah. And for the next strong man, 1,000 for you from Joyce from Chicago. Nuff love, Joyce. Thanks for the thousand. Nuff love. Yeah. So we give thanks. So blessings to our donors. So we can buy a whole heap of ice cream now. Yeah, kids? 'Cause Young Kino, weh yuh a go buy ice cream? Or yuh a go save it? I say jump on. True, partner. Wah? See him tell yuh seh a real accountant, di man a save, man. A youth a mean business. A Young Kino. Mean business, man. Give thanks. So blessings to all di donor dem. Maximum respect. Yeah, thanks for reaching out to Natisha and also di kids dem. Yeah, so blessings to all donor and give thanks. Natish, yuh know di ting, di work a go and put in same way. Yeah, so we Big up all di donors dem. Big up all who donate, big up all who reach out yah. Big up Browning, big up Righty, big up Pablo, big up Ricardo. Big up di whole a dem. Big up di church. Big up Lafayette Station. Big up di whole a dem. Big up Dream Team. Yeah, every time. Big up Father God. Yeah, every time. Weh yuh seh, Young Kino? Big up di whole a dem, nuff love. Nuff love. So yuh seh yuh a go back a school now? 3 o'clock. 3 o'clock. Alright then. Natish, know di ting deh. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Carey Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.